Ay. Kailan pa lumayo. Patay na. Miti. Patay ko sa left. Bas natin, Mike. Kunya patay natin pre. Patay left. Miti. Patay ko left. Bas. Patay left side. Patay yung medium boy. Patay din yung close left. Digital. Ay gagutang na mid dito. Patay left. Isa. Finish me to Patay ko left. Pabalik ko ang bro. Patay left. Slow right pre. Patay ka sa rin. Broken boy. Patay broken. Sabi nila patay niya. Patay ko broken dalawa. Langon lang. Likod na medium. Okay, dalawa na lang tol. Low yung mid eh. Walang broken nila. Labas na medium boy. Patay medium. Next one. Medium nila. Pabalik ako mid. Ay. Low yung mid eh. Ito boy, left boy. Patay left. Lalo sayang. Patay pa. Top left. Patay. Sige boy. Low yung patay yung mid nila boy. Patay yung mid eh. 2F nila ko. Tabla kami 2F. Patay, butas ha. Broken. Labas ng broken. Patay. Patay yung broken. Patay ako sa left pre. Patay ko dalawa. Left. Nagka left pre. Medium. Dalawa ulit. Lob na medium Yeah. pre. Good luck. Medium boy. Dugaws sa Medium nila. Low na. Uy, likod mo na. Patay anak.